Retantihane ukung ang Timor Leste, hasuro obstáculo ba desenvolvimento e a setor hotu-hotu, liu-liu, setor agricultura. Tos na em Timor Ambara, makla concerne matenek local, konaba, o ensa halotos, conserva rai fini local, no o ensa processa han local. Problema ida nemosu, tamba, impacto se faz de ocupação rua, nebe introduz sistema monocultura, sistema serviço ho máquina, fin hibrida, no usa químico. Ida ne halakon, prática agricultura nebe iha valor cultural, no valor social, nebe be ala sira husi. Ho di hatamba exigência hirak ne, organização lubung, nebe serviço iha área agricultura sustentável, tau hamutuk sirene hanoing, ho di hari redi ida honarang, hasatil. Antes ready hasatil hahu ni história iha hahu beta inspiração maiusi antes de 99 quando durante iha luta nelaran e haurasik no da restaurante un team mentenuba e hamutu ko restaurante ba movimento libertação Timor Leste e hahu observa katak itania tos nain sira começa a lakon sirania matenek local e depois itania tos nain itania agricultor se começa depende ba input siliur aumenta ba veik tamba sistema agricultura ne bema itania tos nain sira iha começa troca liliu mai si durante ocupação indonésia nian sira introduce sistema agricultura ne bema moderno e halo itania agricultor katos nai sira saya nasang sira marginalizado husi sirnia rai rasik sira sinti hane san sir la hate no botira então he indet kata ema makten ke halo e lori input silir barbarak e então mesa foi impacto ba hala kon fini local halo degradasam barai e hemosu be pulusam barai e liliu e tenho todos na ensira agricultores mas lá concerne matéria local quando a conservação be rai fini não sei o seu tang e o ensama bele hadia filo fali a problema ambiente ne beita soro po usa sistema agricultura ne bema sustentável então hoje ne hasatil e março dia 13 de março declara kata ready hasatil Morris e então hoje né ba ami hahu halo ia maio 2002 hasatil hahu halo exposição primeiro pode lança rede hasatil ba público ia né ba consegue halibur tos nain rihung barihung e halo exposição he dile ia Jardim Borja da Costa ia né ba mak foi be halo declaração oen e hahu halo colaboração parceria ho itene o governo ho agência internacional sira ho agência local tos na sira un sama bele lori me hirane at hadia fel fale itene sistema agricultura iha Timor. Iha tempo ne ba ami hanesan apoio técnico liu un sama katu organiza tos na sira iha distrito. Altura ne ba hak mo sane sang fundador ba ready hasatil iha nivel politika diritur sira diskuti kon ba ni konseitu diskuti kon ba valores ready hasatil inian modelo servisu hasatil inian entaun ami sira ne bema tom konta he kampo halo organiza halo mobilizasaun ba tos na sira
o insama kato hafa informação né mos batoia tosna em sirhoto hodne sira mos bele compreende kata hasatil né maksaida papel hasatil abam bairua maksaida nune wa inhira hasatil hamrik sira mos politicamente sira forte sira hatene ona kata hasatil né maksaida e hasatil né atubanbe tambe ita labele laos forma ready ida tamba projeto laos tamba exigência auxiliar ma kita forma ready at hori corresponde ba necessidade externo inia mebe ready ne rasik hamri atu corresponde ba necessidade nacional corresponde ba necessidade itaniang rasik nune tamba ne ma emo todo tem compreende ready ne mak saida serviço ready ne mak halusa mecanismo o insama kato hal coordenação ne halusa papel aminiam barak liwene ba. Depois a situação no 2000, toma aí a 2006, na situação de lembrar que dia que teve, foi situação financeira e a hasatil nenê não se sehat, e tá dizendo que tá sehat. Também a atividade barak nebe que continua lá, mas e depois toma aí a 2006, 2007, e tá dizendo que tá crise nacional e mais a tama 2007 situação é diferente los o situação é nem que diferente e o tempo é nessa how mais nessa coordenador e a rede satil how mais boa tudo lá e how mais continua ser a maquia o programa nem be é financeiro lá então liu te tinang hira nialaran ao serviço de voluntário o colega Cecilio e o hanesane claro que a atividade barak nem pequena lá pela lá tamba lá ia apoio financeiro então ia momento nem ba ita lá ia dua dori nem peque próprio hori ajuda ba hasatil mai be ia haurona ia rekomendação husi si organisasi silu nem peque hau haula lembra mai be sira mai halo aproximação quando IMDF halo assessmentu ba hasatil então ia momento nem ba ia é mais de hoje Portugal minha telefone diretamente mais ao e tu é que sou simo alguém kata te pode bele mais asor e te bele qualera né então minha toma é a mim minha halo assessment hau qualera hau bocer ne hotu tu é que sira alguém kata e te bele serviço mutu e a março de 2012 hasatil sai beneficiário o seu programa assistência técnica na força competência organização sociedade civil para desenvolvimento rural e Timor-Leste. Programa IDANE é um financiamento HUSI, União Europeia, na Cooperação Portuguesa, e bem implementa HUSI e MVF, com parceria HUSI, BELU, ETADEP, no FOCUPER. Quando o projeto IDANE, nós temos a intenção de a força para a rede hasatil para AMI, ami reconhece que ata bele hamuris fila fali rede hasatil ne rasik mai be rede hasatil antes de projeto nemus moristiana mai be tamba depois dia que está um balo ne be ma acontece ye internal rede ma rede nela o sejara institusi la funciona mai be depois o mosu projeto nia tina 2012 consegue Hamuris vila fali rede hasatil e osi projeto da nene ita consegue por exemplo hal vila fali assembleia ba rede nia nebe ma hili vila fali estrutura ba rede hasatil liliu hili ansa steering comitê ba rede tamba tuir estatuta steering comitê ma sai ansa organo nebe ma reta mandato si membro sira para tu halo política a tu controla rede ni lalau dane ba ami importante tebes ba rede e batida que importante mos kata depois de mosu projeto dane mos ita consegue amores vila fali
secretariado rede nian tamba momento quando ia crise ida itare kata secretariado praticamente la funciona tiana né be ita consegue hili fila fale cornorba secretariado né be ma agora funciona relança secretário né be ma halau ne função ba coordena fo informação liliba membro sira né be ma ia distrito e depois o projeto né mas ita consegue tamba rede hasatil antes de projeto né ita bela até cada minha membros la cobra ba município estoma ia de município sira ma cobre mas be o projeto ita consegue nessa hilims membros fun né be mas agora representa ia municípios e também até já são recentes municípios né e a representação rede nem to é nepa. Usi hari saya dah mak hasil konsege halau e atingi durante proses hari itu mah ya agora aktivitas barat lilu liga ho konsep itu nebe mak hasil dia lilu liga ho aktivitas agrikultur sustentabel ini an ya aspek itu advokasi ya mobilisasi produksi no mercado dia nomos edukasi no pesquisa ya aktivitas liga ho asun tu hirak nebe mak engkaisa mos ya servisu kada grup trabalho ni an tamu nebe mak ya hasil rasik ya komposisi nível da foto de decisão mac steering committee depois mai executor mac secretário depois secretário neocos e amos composição grupo trabalho hat né mac halau aktivitas yang audian ida hari liwa asunto advokasi ida hari liwa edukasaun no pesquisa ida hari liwa mobilisasaun organisasaun nian amos ida selo hari liwa produksaun no mercadoria tama asunto hat ne sahane sam periode ba ia luta rede nian ia Timor Leste tama ne hari itu prestasi hari hari itu mai agora ho asistensi nebe mak iya hasil konsegemos loke nini jaringan ini ready rasik to ya nivel istri tu tamane to agora ya membro nebe halibur hamu tu kira ready ho numru hamu tu tolong resihat aktivitas de ket ketak mai be orang tanah fatim bayai visau no misau ready ninian. Ia buat ni bagi kehansa khusus projek ni, buat ni bagi kehansa kontribusi amni organisasi maka premier ia lihat si kapasitas saung, ni bagi kapasitas saung ia liu ia kapasitas saung personal, nomor kapasitas saung bawa organisasi saung, kehansa lihat si training tu hal studi komparativa, ni bagi hal ia Indonesia, hal ia Brazil, Portugal, buat tidak kena entah, itu ni maka buat ni bagi positif bahan. Atau hari ini pun sebuah tidak positif atau so kata bahwa futuru nih kata ko insya atau hamid ini ready hasatil ni hanya member sih hotu ko insya ready hasatil atau beli servis hanya ini member sih rani hotu atau beli servis sama tu ko komunitas sih atau kaforsa atau muda mental komunitas ni lulu bahagia agrikultura nabe boleh jangan kata agrikultura sustentabel. Ko insya kalau proses itu dah nih. Hahu, aí nos envolve o projeto, né? Bolo fundos que, fundos que aqui não sente o benefício da que é capaz deles. Também o hira quando se ralo assessmento vai a menininha é difícil. Se ralo assessmento a minha apresenta dificuldades barra. Então o hira quando liu se assessmento, né? Se ralo e mais ralo seleção que é de ferrasse. Então, em momento não vai, mas sai essa parte de da projeto da né. Projeto não quando ir a rua capacitação comum e capacitação individual, vamos na organização da né.
Depois da capacitação, depois estamos em implementação para o projeto. Projeto, né, se implementa, a gente vamos formar o grupo RUA, e Ambolo Cata Grupo Agricultura Sustentável, e a família Sernebema Vulnerável. E a gente vai formar o grupo RUA, né, e rodear o serviço, a moto, o envete e submeter para a rede Hassatil. Banhira ami tam hari di mos sira part fasilita ami atu halo strategic planning ba aminia organisasaun tambah se organisasaun ida makla iha plano strategiku antaun itala ola iha dalang ba ita antaun ida ne hanesan sabi ba ami tambah banhira ami ami hari aminia organisasaun ami konsegi halo strategic plano plano strategiku mai be foi dadauk banhira ami tama membro, a IMB Plastic facilita a tubele halotan plano estratégico ba 2003 to 2011. Importante los ba ami kata dalan advokasi nebe maka durante idane hasatil sempre halo lori komunidade agrikultur sirania liang a tubele hato iha nivel nasional idane mo sanesen beneficiary board. Tamba banghira itabele akompanya itabele servisu amutuk ho agrikultur sira mai bebanghira itala iha ready itanil yang sela forsa antaun banghira itatama iha ready anesan FPO ami sinti katak idane buat nebe diaktif tebes positif tebes ba ami katak ami belhat aktif dari nebe mak ami halo iha komunidade idane hanesan rekunyese bot ida ba ami katak nasional mos belhatene liuhusi liang hasatilnya neng proyek tudane primero online diak tambah proyek tudane fasilita membro lubu kita, lili membro ya distritu, e fo kapasitasaun ba membro sira ya distritu, e ate to tinan rua, ana ine dia kita tambah bele kobre distritu sano lore sentolu, e nebe ready dane program idane ba red membro ready dane, maske permati rasik latama ya beneficiary direta. Nebe permati mosa nesa membro tuani da nebe ke durante ne observa noare ne diak ba membro fon sira o gantena ia distribusan olo resentolo ame hetam beneficiu si proyek tu ne tamba ame nudar membro ready hasatil nebe existi iha distritu nebe ke hari liwa programa agrikultura sustentabilidade bai tenia komunidade ia base iha implementasaun projetu ne belung hanesan ekipa projetu ne maka kompostu husi etadep fokupers belung ewi inklui MVF antau atu dehan sesu bai iha asistensia tekniku ne be maka durante ne ame iha e ami hare kata ka iha impactu positivo bai iha are desira tambah saya dah makin impactu positif. Ida mak kita suka kapasidade kita ni yang member sira iha distritu antes sira ni conhecimento hanesan minimum. Mungkin depois de ho program ke projek itu ni, tak kumesa hari kata afinal kita ni asistensia durante ni iha dunik impactu positif. Iha dunik mudansa bayar sira ni ya. Gestão organização. Hasatilmos, no dar membro ativo ba Conselho Nacional ba Segurança, Soberania e Han no Nutrição Timor-Leste, ou Consantil. Onde sao Hasatil ni influência e Hanaba? Kona ba Consantil, sim, Hasatil ni nia influência, Hasatil ni nia presença, ni nia participação nene, importante tebes e foduni buat barak, hanoi barak ia konsetu ba konsentil ini. Inklui mos konsetu o insama katu bele promove buat tidak siguransa aihang no mos nutrisang. Nebe konsetu barak, hanoi barak ho siasatil mos considera ia konsetu nasional ini. Ia satil mos foi indera ukne ami mos hatotion ami dia karta aplikasang bahanesang membru ready siguransa aihang no con nutrição a nível internacional e a CPLP linian. Neve, influência estatal linian, bato a nível internacional,
Liliha, comunidade de país de colher língua portuguesa, nós estamos aqui. Quer dizer que a minha bela influência, quando o Insama Catabela promove a segurança e a nutrição, vai ter que ir lá e não vai ter nível região, nível internacional.